ayo main uang ampas. Ini tante mau ngubah Des. Des, kita makan dulu ya. Kita makan dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina azabannar. Amin. Kita makan cuminya dulu ya. Mau Des? Caca. Makan dulu ya Des. Sayangnya ini ceming deh. Coba cek komen tata nama juga ya. Ini telurnya Des.
Dah, coba cek tonton kita ya. Aduh. Uh-oh. Tinggal ditindas. Rasanya enggak asam. Ramen. Tinggal ditindas. Waduh. Ayun, ayun na. Oh no! Sama itu des. Dan kita mimpi ya des. Huh? Itu des. Tapi sih temannya. Rasanya panjang macam dan Batman.